Los fuertes vientos y lluvia que hubo anoche en León provocaron al menos una decena de árboles caídos y varias colonias sin energía eléctrica. Desde aproximadamente las 8 de la noche, ráfagas de viento y lluvias dispersas sorprendieron a la ciudad, pero vinieron acompañadas de incidentes en varias colonias por árboles y postes que cayeron. En el cruce de Hilario Medina, en esquina con calle Puerto Vallarta, en la colonia Nueva Candelaria, presenciaron la caída de un rayo que derribó dos árboles. Uno de los árboles cayó sobre una camioneta, mientras que en varias cuadras alrededor se quedaron sin energía eléctrica. Además hubo reportes de árboles caídos en Malecón del Río, Adolfo López Mateos, el Puente del Amor, Jardines del Moral y otros 7 puntos de la ciudad. También se reportó que 5 cruceros de calles tenían fallas en sus semáforos por los apagones intermitentes.